Ibizinga biri muri wewe ndagufashije soya kurayo Maria bikayemo ndagufashije ndagufashije kabisa ndagufashije ndagusohokana muri mitego kurayo banayo soka pronounce asma baza bafasha abagore badashobora gusama izo ndasukaye data Yesu bafashe bashoboye gusama basame sama nisiyakazi uguruka wabitereko uguruka kabisa uguruka izina rya Yesu data ushize ndagusohora mu izina rya Yesu ndagusohora mu izina rya Yesu ndagusohora mu izina rya Yesu ndakuvanye muri ubwo buribwe bwa esitoma mu izina rya Yesu ndagusohora muri ubwo kurya manu mu izina rya Yesu akira nindafashe ibintu byawe kubera amajambo maba kuvuga ko kuremeye inzitizi kuremeye nikoshi Yesu abafashe aha niho bibera abashitse rakanemande bradiska brahija baba reke minda kroshka brusha nubwo utazi ibyo mvuga ndavuze ngo washitse katika shida ugeze ikiganza chao inoza kwa tunavanayo tunatoa mizina jaye katika jina la Yesu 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 na maroko mabi mikono mibaya mikoshi ya watu karande ya watu na hata zako na isoho zaidi zitoka ndani katika hali ya kiroho na hali ya kiroho na hali ya kuonekana katika jina la Yesu. Come out. Mighty Jesus. Yes. Vayo. Toka. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. Vayo kabisa soka. Toka ondoka. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Soka vayo. Toka. Vayo. Soka. Kurayo. Vanayo. Soka na. Mufashe barakata birangaro mufashe barakata birangaro kurayo sohora vanayo nishano ry'umuyaga nishano ry'umuyaga sohora ushize ko gituma uyu munsi umerekwa nabi vanayo vanayo kurayo ndabikuvanyemo
va muri uwo mubiri. Niki gituma udashobora gusama? Yesu bafashe ndabikuvanyemo, ndabigusohokanyemo, kurayo, sohora. Ni infection maraso. Niki n'amafyigo yarwaye. Come out. Mighty Jesus. Yes. Zayo wizina Yesu. Sohora wizina Yesu. Come out wizina Yesu. Zayo wizina Yesu. Kurayo wizina Yesu. Zayo wizina Yesu. Fasha wareka kwenye come out in the name of Jesus. Out. Mighty Jesus. Sohora. Kurayo wizina Yesu. Mighty Jesus. Yes. Zanayo wizina Yesu. Out. Out. Yes. Wizina kama Yesu. Ni diabeti muri wewe. Data. Ndabafasha jana. Nibazo biri mu rugo rwawe bivemo bisohokemo amama Kristo Yesu. Nilizinga bili wewe. Ndagufashije. Out. Sohora. Kurayo. Ndagufashije. Ndagufashije kabisa. Ndagufashije. Ndagusohoka mu mitego. Kurayo, banayo. Sohoka. Come out. Mighty Jesus. Va muri mitego y'indwara. Asma. Sohoka mu mahaha yiwe. Sohoka. Vanayo, kurayo. Asma. Baza bafasha abagore badashobora gusama. Izo ndazukaye data Yesu bafashe bashobore gusama. Basame uguruka wabitereko, uguruka kabisa, uguruka izina rya Yesu data ushoboza. Mighty Jesus, come out. Nimero z'abapfuye, mizimu rya Yesu. Sohoka muri uwo mubiri. Vayo mu izina rya Yesu. Reka umushaha wiwe, reka indoto ziwe. Wa muzimu wagiye. Vayo mu izina rya Yesu. Sohoka muri uwo mubiri. Sohoka muri uwo mubiri. Sohoka muri izo ndoto ziwe. Kurayizanye byose mu izina ry'Umwami Yesu. Data bashoboza rero mu izina rya Yesu. Mufashe umwana kandi mu izina rya Yesu.
imizi ikurotesha abapfuye, ikurotesha abapfuye, ikurotesha abapfuye. Vayo, vayo, vayo. Vayo, vayo. Sohoka. Izina ry'Umukama Yesu. Ubona gusengera umwana wawe ari impumyi ni wewe. Urasengera umwana wawe atabona. Uba ameze neza. Cyarakize. Gira amahoro. Out! Nibuke yuko ndiko ndabafasha gukira ubukenya umubiri nafse umutaka mwene. Amen. Ubishaka kose ubaranande mwana wawe bati Nuestra amaraso de Yesu. Kiri damu ya Yesu. Amaraso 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 ya Yesu. Damu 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 ya Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu abariki. Kukupa mahoro, kugira mahoro mugihe itekanye na amani kwa kutiriti kugira mwezi. Madame, unashaka kuganira nawe. Nataka kuzungumza na wewe. Basta. Already na Yesu gusa we ngiye kugira musenge badana ikibazo cy'umwana exactement izina rya Yesu gira amahoro kuko n'umwana w'umuhungu ndameze neza yego ushaka n'agenza kureka none uzi ko ndamuza akabyaze kwanza shaka yuko yobeka amazina y'ibiri none ashaka umure kwigije bw'ishusho shaka yuko umusengera agakira agasubira muri yavuye muri university yiga mu kabiri none ubu aragenda akataha mu ijoro na saa 10 urumva agenda uko nyene n'impuzu yaba yambaye ntizigaruka ubuzima bwawe ndabugufasha shaka umufasha umusengera kugira ngo subire kuba nuko naho data urakoze waratakaje byinshi waratakaje byinshi kubera intambara z'umuntu sawa Yesu agiye amen murakoze cyane Yesu ushingana ego ngo ni muze babiri mu bagabo ni muze tuyage ku mazina y'utwagote
Kwa majina dua yetu jama eti kwa majina ya Jama ikusaidie nini? Nubwo nkomeza gusenga amama mwacu mugisha kubera kandi gusenga bitera isoni. None ushaka Yesu agufashe iki ko bitera isoni? Unataka Yesu akusaidie nini? Nataka amfashe Nyuma yo kuweza kwakira umugisha wa Yesu, baada ya kuweza kupokea baraka ya Yesu, tugiye kubandanya tumejiandaa kwa ibada mu bibazo kuja tunatoka katika sherehe ya mwisho kweli. Hii ni baraka kweli. Umejiandaa? yego cyane. Eti ndio. Sekoli mushinga nawe. Eti kweli. Sekoli. Rwose. Ijambo ryawe nuko ukaribishinga n'amaboko yawe. Genda ubone amafaranga. Kapate pesa. Genda uronke umugisha. Kapate baraka. Ndakwezi. Genda zose zugaruke. Nenda kwenye vifungo Kizaza kushima. Awashukuru Yesu. Egome nawe wavuga make. Nawe eti Navuga nto tagamba uragandara. umupira wa None ushaka gufasha iki? nataka sana kusaidie ni ikibazo ko mwe wacu bene wacu ko gutwara ubikora Nyene wanyu bene wacu napatuye ko taraga y'ubuzi bw'urubanza none ushaka urubanza ruyabe n'abantu ndatuye kuko tuzize twumvikana mu mibereho y'ubuzima bwacu. oya sike so imibereho y'ubuzima bwanyu y'umushinga ibi n'ibibazo izo gushindikana kubera kutoelewa ababyeyi wazazi. ibyo akarabira abantu rero genda mugire umugisha genda baraka Yesu abane nawe Kwenda Yesu mukama Yesu ayitandatu Yesu Na Yesu witwa gute? unaitwaje? Kinyongera Gishari. Ukora iki? Ndi umunyeshuri Wiga hehe? kuri Saint Supara Buterere. Mwaka ngahe? Septième. Darasa la saba. Mama ni hehe? Mama yuwa. Okay. Uri umunyeshuri septième. Ndaguheza gire. Nikubariki. Yesu yamwana nzuri. Ngira ukizo. Yesu. Katika jina la Yesu. Baba. Na ubuki. Katika jina la Yesu. Mwana. Wimva kutari. Najisikiaje sasa? Napo bitanguye kugabanuka. Anasema inaweza kupunguka. Kweli? Ndabushize kutari kitu tumaze. Kuna kuwekea na faida. Amen. Genda uzoba wa 12 Wenda kwa kumbi. uzobaniriza kuri lise. Amashisha kuri Yesu. Mzee Yesu ashimwe. Eti Yesu asifiwe. Neza neza. Mko salama? Niwe neza. Mmeshinda vyema? Mwiriwe neza. Amen. Amen. Reka ndabarekure mugende mutereke. Acha niwachilieni mwende mkapike. Mutwibuke bose. Mtukumbuke tu. Amen. Amen. Yashikigaza ku mutima wanjye guheshwa. Weka mkono kwa Baba nikuachilie baraka. Data Baba, ni izina ry'Umukama Yesu. katika jina la Yesu. Neza. Watendeme. Heshimisha. Wape baraka. Ndabasabiye. Ninawaombea. Ubuntu n'inkomezi biri hano. Neema na nguvu zilizo hapa. Nibazigame abaja hose. Linde mnapokwenda. Sengeye izo nzu mubamo. Ninaombea hizo nyumba mazishi. Sengeye izo ngo zanyu. Ninaombea nyumba zenu. Sengeye abana bari hanze n'abari. Ninaombea walio kwa nje hata huko. Sengeye aho mujye muvuye n'aho mugiye. Mlipotoka na mnapokwenda. Ndabasengeye. Ninaombea. Data. Baba, Ndabagira inkomezi zawe. ninaombea nguvu zako. Twese hamwe.
Sisi pamoja. ati data mu izina rya Yesu. Baba katika jina la Yesu. Izina rya bishimagizwe. Jina lako litukuzwe. Ubwami bwawe nibuze. Ufalme wako uje. Ibyo ushaka nibize bitube. Mapenzi yako yafanyike. Ibyo kurya bidukwiriye umunsi. Tupe chakula cha leo. Turekure ibicumuro byacu. Tusamehe makosa yetu. Nuko natwe Kama vile nitasema twabatugiriye na nabi. nimesamehe waliotutendea mabaya. Turinde ibitwosha. Utulinde maovu. Bitazosha. Nyakati zote. Dawe wa twese uri mu ijuru. Baba uliye mbinguni. Izina ryawe rishimagizwe. Jina lako litukuzwe. Ubwami bwawe nibuze. Ufalme wako uje. Ibyo ushaka nibize bitube. Mapenzi yako yafanyike. Uduhe ibyo kurya bidukwiriye Tupe umunsi. chakula cha leo. Turekure ibicumuro byacu. Tusamehe makosa yetu. Nuko natwe Kama vile na sisi turekure abatugiriye nabi. tunasamehe waliotutendea mabaya. Turinde ibitwosha. Utulinde Baba. Iyo bitazosha. Nyakati zote. Dawe wa twese uri mu ijuru. Baba uliye mbinguni. Izina ryawe rishimagizwe. Jina lako litukuzwe. Ubwami bwawe nibuze. Ufalme wako Ibyo uje. ushaka Mapenzi yako nibize bitube. yafanyike. Nuko biri mu ijuru. Kama ilivyo mbinguni. Uduhe ibyo kurya bidukwiriye umunsi. Tupe chakula cha leo. Turekure ibicumuro byacu. Tusamehe makosa yetu. Nuko natwe Kama na vile sisi turekure abatugiriye nabi. tumesamehe waliotutendea mabaya. Uturinde Utulinde ibitosha nabi. mao Ibi bitazosha. nyakati zote. Amen. Amen. Nigorora amaboko. Nyoshe mikono. Ndabahezagiye. Ninawabariki. Ubahezagira araheza. Anayewabariki anabarikiwa. Ubavuma bimusubireko. Anayewalaani bimrudilie. Ubataka ibibazo bimusubireko. Na anayekesha Va mu bimrudilie. mikoshi. Toka katika mikosi. Va mu myaka. Toka katika laana. Va mu mareba. Toka katika Va mambo mu ya sababu. mitego. Toka katika mitego. Va mu madeni. Toka katika madeni. Va mu ntege nke. Toka katika madeni. Va mu bibazo. Toka katika shida. Ndagukuyeyo. Ninakutoa. Ndagusohokanyeyo. Ninakuondoa. Mu buryo bwose bushoboka. Katika hali zote zinazokuja. Ijambo ry'Umukama Yesu. Ndio katika neno la Bwana. Data shimagizwa. Baba tukufu. Fata imbuto y'ishimwe. Chukua ndugu yako ya shukrani. Ndayihezagiye. Ninaibariki. Ndaguhezagiye. Ninakubariki. Ndagutotahaje. Ninakushotea. Genda wame. Kalete matunda. Genda wame. Nubwo ataco wowe ufise. Hata una kitu. Ndaguhezagiye. Ninakubariki.